Strangshalo Khumulwngni Maharaja BikramKishore Manikya BahadurniMangthong Bawi Kwlaimanino NwgwiKhakamlaijak Abahai Partimungni Koktoma Khanaka Hankeno Thangu Shagwika CEM Purnachandra Somatiya MDC Constable Mano Khoboi Tripura Mothani te Kubana Dongrok Koktomani bisingte shawiman kha laithangnai bisingni shagango Khumulwnggo Maharaja BikramKishore Manikya BahadurniMangthong Maharani Bibukumari Debini yakromoi Mangthong jengjakmani phiaba amsini kisasuk lokoro karakshal hora amangthongno sabaimani koktoma kasai phaika Partimungni nugui amsini lokorongni bisingo NwgwiKhakamlaijak Partimungni koktoma mankino Partimung thayo thangu sagoika Radha Kishorpur thanani police Partimunggo kringjak tongnai rokno arrest khlainani bagui sanmung tisaka amsini lokorok tak pakai saimasne yaitu waktu naupani jora itu ba এই foto bujane rokno ro cholayu ekoi foto buja khana mahaipana mane inge oroni je backup mane je stand tongmani seng bai kisa stand ngui tongmani board kagoi thangkha ge immediate no motabo chini engineer mo sai tongu pio mo sai tongu je snana behai ne bono sai tongu immediate mo remote file ke sampai kairokina ni bagai dage hui tong. Kamu kan dati dekhajang sam. Dati tini finai kena sore ni bising ni tangan ni China amono bake rokoya jat kaimano obo tini ni bising ni ବ୍ୟବସ୍ଥା na dan. Loris tong sir tabu kono bo kono na kono boro hoito potro bujak kana cholai ya ani bag mo hai harle bache purma tini pungo chini MDC kone tebo ma bono pungo heka pai no ta darawo tini otat khai ana kharapta chini bapu kum khayaka Maharaja ni nakara je chini Maharaja Bikram Manikya BahadurniMangthong station tongman heka bini mukti tongmani obo already bini seng klaijak hawan nugui bo serai rok bono foto rok bana saka loge nang saka ngana koigon serai rok sawoi obo tamung ma kalai khane ta phaine bimene asole tamung no khachine je o station totally ya ko mane ya sirok baibi kha plus tai seng hawo klaija ketabuk je mukti no mane khub risk no bo phike lori to abo kage kalai khana choni phone baiman ba tini phone baiman khub risk tar mane je bini yakung je foundation do mane abo kagja khaikino katama terejak kinu kha ke khub risk ngi tam kha obon bagano obno tamo khainai tamo to jong chini je edisi hapang mai kokma sanai tamo khlai jong obno khaiman obon baga ang koine chin police no already information man police no phajam por waran nai thika ko abo chondo ho je chini mote ko abo kaise se khuda thaka tora tokha hai ko abo o seng ro ba bane to support ngi tong mani obon kasai tong no tamo ko already number phagin lori tong je o mukti kodoma lori tong risk sing to ka belai ke obon bagane chang tamo khane edisi hapang siam no barbar call kha siam tamo bor than tha bini phone ang mai ang tong kha phone do mengai tong kha ang already chini em borong monang chini Ronald de Bruma mono bang photo soho dei hoka tamang nai tamo to edisi ko tini no ro to chini pidam de chang salai abon bahiki tamo khane immediately judi khayang ko o istisu tai 5-10 minit bisu kaiman ama hai sini je mo ta ke borok de sobai kena sir abo sonno abo angke je dara na abo kaise khungni rok da or rok to kabang ma bor rok ko khai peyo tam kam aso phayo photo rok na phayo aba haik rok chung no kaise ro da dera ja khab to chung saimia ba ke boda ichha ki abo to chung saimia tam khe abo kise rok togoi phana aba hai rok nai da hai rok kha aba taw phana chung phane daw tumi to tam kha bo to hanyo banyani to সম্ভব করিনা স্যার o অবস্থা যে রড বা ফিট খাতে মতো হানি বাইনের মতো আবলে কোন মতো সম্ভব কেবল মাস সিগনো দেরা রাখা কেবল ফোন কাইছে রক ওই গরগে দেরা রাখা না হাইকেনে সিনি দাও তা বুঝা অমন তুই এফআইআর দেখাই যা जों तो एफआईआर दाम बा थाना जों अलरेडी थाना नि जों अस्पताल भिजिट खायबाय अस्पताल भिजिट खाय दाम खायने थाना तो और फटो नय बिनि कक्तबा जों जुदि ता एडिसि हाबं मैसासो दां एफआईआर खायनिया कारण चिनि हाई लेभेल दं एडिसि हाबं दं बन बिसोंनो जोंबो सानामजों मा
bong ni bising tina sangam na tam khaini khaya abo chung already ang siam mai tok na seko siam mai salamen kore chung kana ang tam gobun khoinai chin ar ne je tam chin ni seng tong mani o seng na tam chin ni thana sonon khoinai o seng dorana kan nor talang ke kai chak talang thak tai bi pot na ina abo talang thang tak ke chung sep la abo to sep klai na ro mana karna bo je to thana tam bong ye chung dai khoi ya priman ini borong rok ta local rok oro murti Maharaja murti no mane seng kaisa kene khana ko bilang lo la ini bor mane pekya hai koro naika seng bo je babe nangjak bo pesat chokto khare pesat chakana jagai kala baijai tolo kalai tok 산니는 못해가 뭐 서바이장마 덕다 sabai jaman motte de bonotang sai mel sat je samane chini emdisa samane bonokoro photo to bulayo borok ba idea dera jaka na bahakab dera jaka bonotang mane accurate babe ang sami bono sabai hine bai hine bonotabok sabu nungka phaiye rabu nungka actually bo wamol lagai jabo kintu aini kangniya obotol phayo koto nobot koto tangka phaiya ka tin khalai baijam nungka Ashla Abahai Party Muni Koktuma Kanaka Hankino Tangu Shoga CEM Purnachandra Zomadia MDC Constable Mano Kobe Pramotani Kubonadong Rock Bureau Report Chini Khorang